Ah, Nabi Sulaiman ko baa? Baliau kutiko ketek itu salalu ingin pai samo jo ayahnyo. Di baso disabuik urang panuruik. No panuruik jo apak no, panuruik jo bie no. Jadi kama apaknyo ka pai, "Pak, pai ciek, Pak, pai ciek, Pak, ndak mau tingga." Ah, kecek urang gaek-gaek di kampuang, kalau pusa-pusa kapalo anak barek ka suok, ah, tu nyo suko ikuik jo induaknyo. Kalau pusa-pusa kapalonyo barek ka kida, ah, tu nyo suko ikuik jo ayahnyo. Kalau inyo gadang salero sarupo ambo ko, ah, tu pusa-pusa di paruik. Baa mangko ambo kecek gadang salero? Lah abih nasi ampera tadi, sambanyo duo lo tu. Baluik ciek, talua ciek. Ah, tu sakoteng abih lo sagaleh. Ndak gadang salero tu. Ah, tu pusa-pusa di paruik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب. والشياطين كل بناء وغواص. وآخرين مقرنين في الأصفاد. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Tablighiyah Garegeh, seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, shaimin dan shaimat, yang alhamdulillah pada pagi ini kita masih diizinkan oleh Allah beribadah, baik ibadah wajib maupun ibadah sunat. Kita bermohon kepada Allah agar dapat kita diberi kesehatan, bisa menyelesaikan ibadah Ramadan ini sebaik-baiknya. Amin, ya Rabbal Alamin. Setelah kita puji Allah, pemilik alam semesta ini, dengan segala kekayaannya, yang kita disuruhnya sebagai hak pakai, yang beliau itu hak milik. Kadang-kadang kan awak salah manampekan. Dapek rumah dengan biaya dicicil, ko hak milik ko atau hak guna bangunan? Siapa saja yang mengklaim hartanya itu dia yang punya, itu sebenarnya tidak. Yang punya Allah. Dan semuanya akan kembali kepada Allah. Jadi, kalau ado urang batanyo, "Bara pintu toko ibu, Bu?" Salapan pintu itu nyo pinjaman dek Allah ka ambo. Nanti kalau indak toko ko tabaka, indak ambo mati. Ndak bitu? Iyo. Kemudian, para jemaah yang terhormat, milik Allah yang kita dipinjamkannya itu harus kita pergunakan kepada yang diredainya. Baru sesuai kita diciptakan Allah untuk mengabdi kepada-Nya. Mudah-mudahan jamaah tablighiyah seperti itu semuanya. Amin ya Rabbal. Judul kajian kita pada pagi ini, Nabi Sulaiman, Raja yang Bijaksana. Ibu-ibu, bapak-bapak nan datang pagi ko, ado ndak nan barencana jadi rajo? Buliah tu, Ustaz? Buliah. Itu hak warga negara. Boleh kita mencalonkan diri kalau kita mempunyai kompetensi, mempunyai kemampuan, ada ilmu, ada pengalaman. Tapi ndak cukup dengan itu saja. Kalau orang itu menjadi pemimpin, dia beragama Islam, tidak dia tiru Nabi Sulaiman, atau nyo tiru Firaun, itu dia akan mendapat hukuman istidraj. Jadi, kita kalau jadi pemimpin itu harus meniru Nabi Sulaiman. Sebab beliau berketurunan itu. Bapaknya juga raja, namanya Daud, dan juga nabi. Ah, kito caliak Nabi Sulaiman ko sajak ketek yo, Pak. Jadi, urang awak manyabuik, kalau ka jadi mancik urang, tu ikuanyo lah runciang. Ah, Nabi Sulaiman ko, Pak, baliau kutiko ketek, itu salalu ingin pai samo jo ayahnyo. Di baso disabuik urang panuruik. No panuruik jo apak no, panuruik jo bie no. Jadi, kama apaknyo ka pai, "Pak, pai ciek, Pak, pai ciek, Pak, ndak mau tingga." Ah, kecek urang gaek-gaek di kampuang, kalau pusa-pusa kapalo anak barek ka suok, ah, tu nyo suko ikuik jo induaknyo. Kalau pusa-pusa kapalonyo barek ka kida, ah, tu nyo suko ikuik jo ayahnyo. Kalau inyo gadang salero sarupo ambo ko, ah, tu pusa-pusa di paruik. Ba mangko ambo kecek gadang salero, lah abih nasi ampera tadi sambanyo duo lo tu. Baluik ciek, talua ciek. Ah, tu sakoteng abih lo sagaleh. Ndak gadang salero tu. Ah, tu pusa-pusa di paruik. Nan jaleh Nabi Sulaiman tu salalu pai jo ayah. Suatu kali ayahnyo mamutuihkan suatu pakaro, urang pakaro. Masuak taranak ka dalam parak urang. Dimakannyolah tanam-tanaman urang ko. Tapi tanaman ko ibaraik padi alun baparuik lai. Alun ado paruik padi di dalam tu nan ka jadi buah. Dan kemudian, nan namonyo taranak jawi jo kabau, itu giginyo sabalah ka bawah sajo, Bu, Pak. Kabau jo jawi atau bantiang, itu ndak ado giginyo sabalah ka ateh. Tapi tajam, cubolah pareso kan. Ah, kecek urang gaek-gaek juo, ko ambo ndak tahu bana doh. Baa mangko kabau jo bantiang atau jawi ndak bagigi ka ateh, nyo sipakan di puyuah dulunyo. Tangga giginyo tu sado. Jadi sampai kini ndak bagigi katurunannyo. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, baa mangko puyuah manyipakan. Ha, ko curito klasik namonyo. Puyuah ko kan ndak muah basarang di ateh kayu doh. Karano jarinyo tigo, sayoknyo pendek. Ah, jadi inyo dalam samak se kalau basarang. Ah, tapijaklah kaki puyuah ko sabalah dek kabau. Nan sabalah lai lapeh, hanyo sipakan gigi kabau ko tangga. Ah, puyuah ko putuih jarinyo ciek dek dipijak kabau. Tapi itu jan diselidik bana, tu curito klasik. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, jadi, bapakarolah urang punyo kabau ko jo urang punyo ladang. Alah disidangan di pangadilan. Biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, akhirnya Nabi Sulaiman ikut. Eh, Nabi Daud. Diputuihlah pakaro ko, untuak pangganti tanaman nan dimakan tadi, disarahan taranak ko ka urang punyo kabun. Urang punyo kabun gadang atinyo. Sabananyo tanamannyo ko bisa dirawat baru alun ka mati tu. Sabab nan manggigiknyo kabau. Kabau ko giginyo sabalah ka bawah. Indak tacabuik tanaman ko doh. Tajam gigi sabalah ka bawah tu, jadi putuih ujuangnyo. Nah. Nyo bisa ditandoi mah, Bu. Kalau ado ibu batanam jaguang di ladang, ya kan? Tacabuik jo rumpun-rumpunnyo. Ya kan? Atu tando nan mamakan kudo. Sabab itu, kudo tu giginyo ateh bawah. Nyo suko mangguak, caliak dapek kudo bendi. Ndak ado nan pernah manggeleng. Ha. Antah nak nyo angguak, antahlah. Padahal dapek pitih kusie mah. Inyo dapek sagu bacancang tu, mangguak panjang tu. Jadi kudo tu nyo rangguikan tanaman tu, tacabuik. Ah, kalau buahnyo ilang, tu urang nan mancilok tu. Jan dituduah kudo jo jawi. Ya kan? Kaum muslimin, urang punyo kabau indak lo baketek ati doh, Pak. Karano nan mamutuihan sidang ko Nabi. Iya kan? Ndak baa dinyo doh. Rela sajo nyo. Ah, Nabi Sulaiman mancaliak tu, umuanyo sekitar 10 tahun. Iya kan? Alah sudah pakaro tu nyo bituan tangan ka ayahnyo. "Ayah, maafkan ananda yo, ananda ketek baru umua 10 tahun. Tapi kaputusan ayah tadi kurang tapek manuruik ananda. Baitu, tanaman ko masih bisa dirawat, nyo alun babuah. Bagiahan se kabau ko ka urang punyo ladang." Itu samonyo manembak pipik jo mariam. Jo bulu-bulunyo ndak ka basuo tu. Ambo tanyo kabau ko tadi sadang hamil. Nantian kabau ko baranak dulu, kemudian lah sarasai anaknyo carai manyusu jo induaknyo, anak kabau ko pangganti tanaman, nan induaknyo dibaliakan ka urang punyo baliak. Kalau diagiahan jo induak-induaknyo ko, rugi urang punyo taranak, yah. Maafkan ananda, ya, ya. Kok Daud nan kini ayahnyo tu nyo lapia anak ko jo kabek pinggang. Di muko sidang di kantua lo tu. Tapi Nabi Daud ini nabi, ini anak saya ini pintar ini. Maangguak-angguak. Ya kan? Anyo payuan dek Nabi Daud ka urang banyak. Ba manuruik apak-apak pandapek anak ambo ko. Batua, Tuan. Ya kan? Mandapek sokongan di urang banyak. Ya. Jadi, walaupun anak kecil, Pak, dia mempunyai suatu kelebihan, kata-katanya itu benar, kito tarimo. Kadang-kadang awak urang gaek ndak model itu doh, Pak. Umua ang tigo kali sanjo tu ado lah nan aja-aja. Nah. Ya kan? Nah. Dahulu dia makan karak dari amat. Itu kebanyakan urang, tu ego namanya. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah, jadi setelah Nabi Daud ini tua, Pak, barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Sebelum beliau meninggal, namonyo kalau di Minang iduik bakarilahan, dengan kesepakatan rakyat banyak, bukan kemauan beliau saja, dipindahkanlah kerajaan ini yang memimpin anak beliau Nabi Sulaiman. Ah, kutiko tu nyo lah bujang. Ah, setelah Nabi Daud itu tua, kerajaan dan kekuasaan dikendalikan oleh Nabi Sulaiman, itu bertambah jaya negeri beliau itu. Karena yang jadi raja itu nabi. Ndak mungkin dia merugikan rakyat. Ha, a nan nyo baco sudah diangkek jadi rajo. Ha. Kana-kana kaji awak pagi ko yo, Bu. Kok tapiliah lo ibu jadi wali kota periode bisuak. Sudah wali kota nan kini ko, tiru Nabi Sulaiman. Apakah Nabi Sulaiman sujud syukur atau maimbau urang mandoa setelah dia diangkek jadi rajo? Indak, beliau manangih minta ampun. Qala rabbighfirli, oh Tuhan, ampunkan ambo. Jadi beliau rusuah jadi rajo tu. Bab itu, kalau indak adil beko, tangguang jawabnyo barek, ampunkan saya, ya Allah. Jadi beliau tidak sujud syukur, tidak memanggil tetangga berdoa ke rumah karena besar hatinya jadi raja, ndak begitu. Dia minta ampun. Takuik beko kalau aturan Allah talangga. Kalau orang dirugikan, dizalimi. Tapi setelah itu, doa beliau juga bukan main. Setelah minta ampun tu, "Wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Berilah saya kerajaan yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah ini. Jadi setelah beliau jadi rajo tu sampai hari kiamaik, ndak ado urang nan ka bisa manandiangi Nabi Sulaiman tu di dalam masalah menjadi raja maupun kekayaan. Jadi, urang paliang kayo di dunia ko sampai hari kiamat nanti adalah Nabi Sulaiman. Ya kan? Sudah tu hanyo minta ka Allah lai. "Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab." Nyo jinakan dek Allah untuak Nabi Sulaiman tu, kama nyo ka pai kendaraan. Kendaraan tu apa? Angin. Jadi Nabi Sulaiman tu kalau ka bakunjuang dari Palestina ka negara lain, ka Suriah, ka ma sajo, itu kendaraannyo angin, Pak. Angin manabangan. Jadi ndak ado beliau mambali mobil dinas sakali 5 tahun. Nabi Sulaiman terhemat biaya negara dia. Karano nyo kama pai jo angin sen. Ibu-ibu, bapak-bapak, sudah tu alai, "Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Setan-setan diparentanyo untuak maambiak intan, mutiara, berlian ka dalam lauik untuak mambangun istana. Jadi, ndak ado di Nabi Sulaiman tu anggaran APBN. Nyo suruah sajo setan manyilam ka dalam lauik. Dari intan berlian lah dibangun istananyo. Jadi, ndak ado kaum muslimin dana bocor dinyo. Ndak ado. Atau Nabi Sulaiman memelihara dirinya agar tidak terjebak dengan dosa. Sudah tu alai, "Wa akharina muqarranina fil asfad." Nan mada-mada setan jo jin tu, nyo kabekan di balakang dapua, nyo belenggu. Ndak nyo lapeh-lapehan. Ya kan? Kini lai ado rajo nan bisa mangabek setan tu? Ndak ado. Tu beliau Nabi Sulaiman. Suatu kali, nyo malatiah tantaranyo babarih. Dalam rute parjalanan tu, ado sarang samuik ka ditampuah. Takajuik samuik ko. Sabab Nabi Sulaiman ko tantaranyo banyak, nyo pakai sapatu basi. Samuik kan aluih tu nyo. Kok tapijak jo sapatu basi, baa? Mati. Mangeceklah rajo samuik ko ka anak buahnyo. Baa katonyo, "Hatta idza atau ala wadin naml." Ketika hampir sampai Sulaiman latihan baris berbaris dengan tentaranya di suatu lembah yang dihuni oleh semut. Qalat namlah, kalualah rajo samuik ko bapidato. "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Oi kawan-kawan, masuaklah ka dalam sarang sadonyo. Sulaiman ka lalu jo tantaranyo. Nyo ndak ka manyadari tu doh. Awak nan ketek ko biaso se nyo lanyau dek nan gadang, nyo ndak nampak dinyo. Ha, itu kecek samuik ko ka anak buahnyo. Iya kan? Nan kecek samuik ko Nabi Sulaiman ndak ka tahu. Tapi salah satu mukjizatnyo, Pak, nyo mangarati bahaso binatang. Jadi beliau mangarati bahaso samuik. Bagaimana tanggapan beliau mendengar ocehan semut tadi? Nan biaso urang gadang ko nyo lanyau se urang keteknyo, nyo ndak ka tahu doh tubuah awak aluih, masuaklah ka dalam sarang jauah-jauah, supayo jan tapijak, kecek Rajo Samuik ka rakyatnyo. Bagaimana Nabi Sulaiman? Fatabassama dhahikan. Tersenyum dia mendengar ucapan semut ini. Ya kan? Galaknyo. Kok Sulaiman nan kini tu disindia seperti itu dek rakyat, ya kan? Nyo siram nyo minyak tanah samuik ko. Awak ketek muncuang biso lo kecek. Nabi Sulaiman ndak, sadar dia. Ya kan? Apa katanya? "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Beri saya kesempatan mensyukuri ini, ya Allah. Wa ala walidayya, dan untuk kedua orang tuaku. Wa an a'mala salihan tardah. Berilah saya, ya Allah, waktu-waktu terbaik untuk beramal yang Engkau redai. Dan kumpulkanlah aku dengan orang-orang saleh. Atu rajo nan sadar, ya kan? Sadang samuik se nyo aragoi, apo lai urang. Kaum muslimin, bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, sakali nyo upacara, ado nan tak datang pasukannyo, namonyo hud-hud, tu dari golongan buruang. Nah, nyo pasukannyo beda, Bu. Kalau angkatan daratnyo urang, kalau angkatan lautnyo jin, kalau angkatan udaranyo buruang. Referensinyo, Ustaz, surek Al-Qurannyo, "Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal ins wat thair fahum yuzaun." Dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman, disatukan pendapatnya untuk menjadi pembela negaranya dari golongan jin, dari golongan manusia, dan dari golongan burung. Bisa sapandapeknyo tu. Iya kan? Sapandapeknyo, padahal makhluknyo beda. Begitu pandainyo urang memimpin anak buahnyo nan balain karakter bisa bersatu. Karano pemimpinnyo pandai. Ndak takana dek ambo doh, Pak. Ado pantun urang Bukiktinggi ko, "Kambiang sakandang jo harimau, baa mangko indak ditangkoknyo, urang gobalo sangat pandai." Walaupun sakandang kambiang jo harimau, urang gobalo pandai, indak ka nyo tangkok kambiang tu dek harimau. Ndak tibo buruang hud-hud ko kutiko upacara. Tibonyo bisuak, urang lah usai. Ah, kato Sulaiman, "Engkau ndak disiplin. Sudah talambek masuak kantua, ndak lo pakai dinas." Galak se buruang hud-hud ko. "Kenapa engkau ketawa?" "Tuanku, sebagai manusia, tentu ada lupa, kilaf. Tuanku nan lupo, ambo kan lah bapindahan jadi kapalo intel. Kapalo intel ndak pakai baju dinas doh, tahu urang. Tu nan kaduo, ambo kan lah dimutasian, ndak paralu ambo masuak upacara, karano ambo kamari pai je, untuak maintel je. Intelijen je." Kalau tibo di Honda tu kaco spion tu, ah. Ado anak mudanyo bakak kini tu. Ndak nampak lawan dari lakang. Iya kan? Kaum muslimin, "Kama engkau?" "Ambo pai ka nagari Sabak." "Manga tu?" "Ado rajo padusi sinan, rancak, inyo hebat lo mamimpin nagari." "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli syai'in wa laha arsyun azim." Seorang raja, ratu perempuan, mamimpin nagari bijaksana, tanah-tanahnyo subur, rakyatnyo sejahtera, dan kerajaannyo besar. Rajo tu rancak bana, Tuanku, cek. Apo mangkonyo bituan Nabi Sulaiman ko? Kabatulan Nabi Sulaiman ko bujang baru. Iyo kan? Nyo panciang kok lai ka basalero tu. Urang rancak banyak di kampuang awak ko, manga ka sinan nan mancaliak, nan babobot lah laporan tu, tek, cek Nabi Sulaiman. Danga di Tuanku dulu. Ado nan babobot. Sayang rajo rancak tu, Tuanku. Sayang 1000 kali sayang, Tuanku. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi. Inyo sasek, Tuanku, inyo manyambah matoari. Rakyatnyo inyo suruah lo manyambah matoari. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah. Ya kan? Nyo lai picayo jo Allah, tapi nyo sambah lo wa zayyana lahumusy syaitan. Dia digelincirkan oleh setan. A'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Dia tergelincir dari jalan. Ah, tu babobot laporan tu mah, cek Nabi Sulaiman. Tapi ambo nan ragu, ragu ah. Sananzuru asadaqta am kunta minal kazibin. Apokoh laporan engkau pamanih-manih muluik sajo, maambiak muko ka ambo? Apo iyo lai sabananyo ko, panduto engkau? Ah, kato Hud-Hud, lah bara lamonyo ambo karajo jo Tuan. Jadi Perdana Menteri Tuan. Salamo ko lah ado budi ambo nan tajua, paham ambo nan tagadai? Kan ndak ado doh. Ayo indak. Agiahlah ambo tugas ambo buktian kecek. Ah, dibuek dek Nabi Sulaiman surek. Lah salasai surek ko nyo tulih, "Idhhab bi kitabi hadza fa alqih ilaihim, summa tawalla anhum, fanzur madza yarji'un." Baolah surek ko ka sinan, latakan di ateh mejanyo, intaian sampai nyo baco. Sabalun nyo baco, jan babaliak kamari, tapi jan di dalam tu juo tu agak, pindah ka nan lain. Jadi, Tuan, rupo Rajo Padusi ko tangah ari ka istirahat. Iyo kan? Matonyo takantuak sarupo ibu-ibu mandanga kaji ko, ah. Nah, kantuak matonyo. Iyo kan? Nah. Inyo ka lalok nampak dinyo surek ko. Iyo kan? Nyo bukak sampulnyo. Nyo baco, takajuik. Baitu-baitu darah. Surang baco surek. Nyo lansuang ka bawah, ndak jadi lalok doh, rapek kilat. Rapek seluruh menteri kerajaan tu nyo kumpuan. Iko ado yang darurat. Ya kan? Ba Tuanku ndak jadi istirahat. Iko ado darurat, Mak. Ah, tu. Qalat, berkata raja perempuan. Jadi, kalau padusi mangecek, Pak, qalat. Ya kan? Nah, nyo rajo padusi mah. Kalau laki-laki, qala. Qalat, "Ya ayyuhal mala, inni ulqiya ilayya kitabun karim." Saya mendapatkan surat yang sangat mulia ini. "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Surek ko dari Rajo Sulaiman dari Palestina, sureknyo nyo muloi jo bismillah. Bang ko cameh nah, Tuanku. Ambo badatak ati ambo, Sulaiman ko ndak sakadar rajo ko. Tapi dia nabi ni. Kenapa? Ndak ada saya menerima surat yang dimulai dengan bismillah. Isi surek tu, ah, Tuanku, kecek menteri-menteri ko. Qalat, "Ya ayyuhal mala, aftuni fi amri, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun." Ambo mintak fatwa dari tuan-tuan sadonyo, alangkah awak. Awak nyo paso masuak Islam. Dek Sulaiman ko, ko indak awak ka nyo parangi. Nah. Ya kan? Kato menteri-menterinyo ko, tabuduah lo sumangatnyo, Bu. A katonyo, "Qalu nahnu ulu quwwah." Kito kuat. Wa ulu ba'sin, amunisi awak banyak. Makanan awak banyak di logistik, logistik kito panuah. Kito lawan Sulaiman tu. Nyo bae bapantun. Lai dapek dek Ibu pantun tantara Ratu Bulkis tu? Ha, bia den tunjuakan pagi ko. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan jantan sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Kito lawan Tuanku. Manga rago diri awak ka nyo injak. Ha, ikolah rajo, Bu. Baitu samangat anak buahnyo, ndak lansuang nyo tarimo doh. Anak buahnyo ko tahu diri lo. A kato anak buahnyo, "Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun." Kami manunggu kaputusan. Tu usul tu nyo, Tuanku. Kaputusan tatap di tangan Tuanku. Tu usul kami. A jawek Ratu Bulkis ko lai ka inyo, ka anak buahnyo tu, qalat, "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha." Kalau awak kalah, rajo tu negara awak nyo jajah, kekayaan awak nyo kuras, ya kan? Mako sado awak jadi rugi. Ndak baitu doh. Kito, apo namonyo lu? Kito selidiki. Baa Sulaiman ko? Baa caro menyelidikinyo, pai kalian basamo-samo ka sinan, pakai pakaian induak-induak. Jadi, urang laki-laki disuruah pakaian padusi. Kalau takok dinyo, baso itu tu laki-laki, tu tando nabinyo tu. Tu bawa ameh agak sakilo, agiahan ka inyo. Kalau nyo tarimo ameh ko, barati nyo ndak nabi tu. Rajo ndak, nabi indak amuah disogok. Kaum muslimin, pailah urang tu. Sadonyo tantara tu bapakaian urang padusi. 500 meter ka tibo di pakarangan Nabi Sulaiman tu, nyo galak. Apak-apak nan baru tibo dari turun dari bukik, apak lah turun dari lurah jalan mandaki. Jauah tibo, dakek lah datang, lah tibo di karajaan ambo. Kalau mato ambo ndak salah liek, apak ko sado nan bapakaian padusi ko ndak ado urang padusi ciek juo ko. Ko laki-laki sado namo. Masuaklah. Ah, takajuik urang tu, takok dinyo. Iyo kan? Takok dinyo. Ah, lah masuak ka dalam, ah, kaba dari tuanku, dari rajo tuan. Sabab kalau nyo ndak tunduak jo kami, ka kami parangi, cek Nabi Sulaiman. Ganti salam bajawek tangan, Tuan, batamu kito baru. Rajo kami maagiahkan hadiah ka Tuan. Tarimolah iko. Kok satitiak mintak di lauikan, sakapa mintak di gunuang. Ah, nyo agiahan ameh nan sakilo ko. Kok ka musajik tabali agiah ko, nyo agiahan sakilo tu, ah, ditarimo tu, mah, ndak? Ya kan? Ah, ini ibu-ibu, bapak. Ya kan? Musajik awak banyak mambutuhan biaya lai. Ako nyo agiahan ka Nabi Sulaiman, urang lah kayo nyo. Ah, kecek Nabi Sulaiman, ambo ndak sombong ko doh. Masuaklah Tuan ka dalam. Istana ambo sajo diagiah dek Allah intan barlian. Atumiddunani bimalin, lai ka pantas jo ambo manarimo iko ko? Nan diagiahan Allah ka ambo labiah rancak daripado nan diagiahan ka rajo Tuan. Faman ataniyallahu khairum mimma atakum. Labiah banyak nan diagiahan Allah ka ambo dari rajo Tuan lai. Jadi, ndak pantas ambo manarimo iko doh, lobo ambo. Kini baitulah, ambo tambah 10 kilo ameh Tuan ko, bawo pulang baliak bagian ka urang miskin. Cek Nabi Sulaiman. Nyo tambah 10 kilo ameh tu, nyo suruah urang tu mamikua pulang. Kok kamari nyo antaan ka dia tu, ndak? Ibu-ibu, bapak-bapak, tibo di kampuang baliak, baa kecek Ratu Bulkis, "Tuan, ndak amuahnyo, kami tantu dinyo, baso kami laki-laki. Ameh, baa? Ndak nyo tarimo doh, Tuan, malah nyo tambah 10 kilo. Nyo suruah bagi-bagi ka urang miskin siko." Ayo, ndak bisa nyo dilawan tu. Nabi nyo tu mah, kalah awak. Jadi baa Tuanku, bialah ambo nah pai ka sinan, buliah, nak yakin nah ambo. Ha. Ka paralu dikawal Tuanku, yo pailah ciek baduo. Tadanga dek Iblis, baso Ratu Bulkis ko ka bakunjuang ka Palestina. Ya kan? Datang Iblis ko ka Nabi Sulaiman. "Sulaiman, yo, Ratu Bulkis tu rancak, Sulaiman. Ndak tangguang rancaknyo tu. Tapi jan namuah jo inyo ndak," cek Iblis. Ya kan? Bab itu, kecek Nabi Sulaiman. "Kakinyo dari lutuik ka bawah babulu sarupo siamang." Ya kan? Baa ka mambawonyo baralek tu. Ah, tapangaruah Nabi Sulaiman tamabuk. Ah, tu hebatnyo, apo lai Sulaiman nan kini? Nabi Sulaiman se tapangaruah. Lansuang nyo parentahan tukangnyo, "Tukang." "Iyo, Pak." "Bisa ndak tukang mambuek jalan, nan bantuaknyo bantuak aia, tapi nyo dari kaco? Bantuaknyo bantuak aia mailia." "Bisa," cek tukang. Ah, lah sudah jalan tu. Tu nyo imbau lo jin jo manusia. "Sia nan bisa di antaro kalian ko, nan bisa maangkek istana Ratu Bulkis ko kamari sabalun nyo tibo?" Itu kato Nabi Sulaiman. Manjaweklah jin ifrit dari golongan jin. "Qala ifritum minal jinni, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." "Ambo bisa maangkek istana tu kamari sabalun Tuan tagak dari duduak." Ah, dari duduak ka tagak ko, kan ndak lamo nah tu doh. Kecuali urang sakik pinggang. Iya kan? Ha. Ndak lamo tu doh. Ah, sabalun Tuan tagak tu, ambo angkek istana kamari. Mangecek lo manusia, nan tinggi lo ilmunyo dengan izin Allah, ndak jin doh, manusia. "Qala allazi indahu ilmun minal kitab, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk." Ambo labiah capek dari itu lai. Sabalun mato Tuan mangardip, ha, sabalun tu, ha. Alun mangarijok mato Nabi Sulaiman ko, baitu se, ha, sarupo urang lalok. Alun mangarijok tu lai, ha. Ha. Lah tibo istana sinan. Itu bahagian dari, ndak urang tu nan hebat, nah. Inyo sarana se dek Allah. Alah tagak istana Ratu Bulkis tu di Palestina, dari Sabak diangkek ka sinan tu, jauah tu mah. Ah, digandiangan tagaknyo jo istana Nabi Sulaiman. Ah, Ratu Bulkis ko tibo lai. Iya kan? Lah tibo dalam istana tu kan ado jalan bantuak aia tadi. Anyo angkek tanpa sadar, nyo takuik kainnyo ko ka basah, nyo angkek sampai ka lutuik. Nampaklah batihnyo dek Nabi Sulaiman, iyolah paduto na iblis ko. Co paruik padi batih ratu ko, co talua buruang tumiknyo, nyo kecek babulu, iyolah takicuah den jo iblis. Ah, galak iblis ko. Galak iblis ko mancaliak. Nyo bisa mangicuah Nabi. Ah, katonyo, "Ratu, turunanlah kain tu. Itu ndak aia tu doh, tu kaco tu." Ah, pucek lo ratu tu malu dek auratnyo tampak. "Falamma ja'at qila ahakadha arshuki." Lah tibo Ratu Bulkis tu di dalam, tamanuang-manuangnyo. Bab itu, istananyo ado sinan, kan ndak masuak aka tu doh. "Hakadha arshuki," kecek Nabi Sulaiman. "Apokoh iko singgasana engkau?" "Ka'annahu huwa," nampaknyo iyo. Caliaklah ka dalam, caliaknyo iyo istana inyo mah. Ah, mancaliak kenyataan sarupo itu manangihnyo, Pak, Bu. Ah, katonyo, "Rabbi inni zalamtu nafsi." Oh Tuhan, ambo lah maniayo diri ambo salamo. Ambo manyambah api salain dari Engkau. Setelah melihat kenyataan ini, saya sadar, ya Allah. Wa aslamtu, Saya akan masuk Islam ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin, karena Tuhan semesta alam. Akhirnya Ratu Bulkis tadi masuak Islam. Bangko itu, Bu, kebijaksanaan Nabi Sulaiman membuahkan keberuntungan yang baik. Rajo manyambah api, akhirnyo jo manyambah matoari, jo anak, jo rakyatnyo masuak Islam. Jadi, jadi rajo ko ndak amuah main karek kayu doh. Harus bijaksana. Nah, tibo buruang hud-hud baliak. Babisiaknyo ka Nabi Sulaiman ko. Bisiaknyo bisiak Sungai Pua, tadanga se. Bah, kan iyo rancaknyo. Ya. Iyo, kato Nabi Sulaiman. Ati den kanai. Kalau kanai lamar se lah, manga babisiak-bisiak nah. Nah. Nyo lamarlah dek Nabi Sulaiman ko jo bahaso Palestina. Ah, itu nan tak dapek dek ambo. Bahaso Palestina tu. Ah, kito pindahan se ka bahaso Baso. Pantunnyo ko dari Baso lo. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi bameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Pantunannyo kan sindiran tu nyo, ya kan? Intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Ibu seorang ratu lah masuak Islam, ya kan? Nan malamar ibu ko rajo kayo, ibu tulak. Tarimo kan? Rajo kayo nabi lo lai. Nyo tarimo dek Ratu Bulkis. Nyo baleh lo pantun ko. Lai dapek dek ibu pantunnyo? Ah, bia den tunjuakan lah. Kapa ketek malamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncang. Lansuang nyo babang tu kan. Ya kan? Hanyo tarimo. Ah, nikahlah Nabi Sulaiman dengan Ratu Bulkis itu. Membaurlah dua raja yang bijaksana, maka negaranya aman dan tenteram. Kito doakan ka Allah, mudah-mudahan 2024 tapiliah lo rajo nan elok dek Allah. Amin ya rabbal alamin. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.